Salam, gelin salam. Salam, gelin salam. Так, машина. Машина эскирген. Батыр аке, сіз мисіз? Салам алейкум. Да, машина точно эскирген. Еңгі машина заказ қылыш керек. Геленваген алмақшы ма, все-таки Геленваген жүді зор машина де, шынақы еқады майында. Ачкеге гепе, рахмат. Униса, о, привет. Так, қалейсан, яқшы, рахмат. Леген, сан сырап геплешелеге, вообще, чүді болмейді бары. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Так, привет. Опа, джаным, қалесіз, яш рахман, ассалам. Ассаламу алейкум, привет. Гафурны танисыз ма? Танима. Сурхадариондан, ассалам, алейкум ассалам. Бош бұн намер, аккен пыккалы. Оламыз, иншаллах, конечно, оламыз, худа халасы. Батырекё, сіз тез ра бізан бағырымызге қайттың, соғайып кеттің әке. Біз қар күні дуа қыламызы сізі. Құқылымыз әм керей бойса машинада. Привет. Қайырге кетті әпсіз. Майын шіләп, көчеді. БМВ. Сізі вкусіз білен яшеймізден, таке. Ачкейні номыны етейін. Кристиан Диор. Оз Диор, жүдем яшқыры. Диор ачкей сырасы зор болады. Гучи ам зор ачкей чықазады да. Дегі. Ай, батыр әке. Иншалла. Тез рауса ғайып кеттейін әке. Қайтың бізнің дәуірларымызге. Дәуірларымызге қайтың, күрігімізге қайтың. Құда қаласа. Бүгін еттілі Хасан әке аңчы яқшы екенлі құрсан болдым ештіп. Бұш бұн нәмір, әкен пікірлен, стоп нәмір. Так, салам, әйкім салам. Мен бүгін боянмастан, укладка қымастан көчеге чықтым. Шына қа чарчап маңман бару. Чарчап маңмас, орғанып қоғанман де, без макияж үйріш. Енді кечеден бері ұжы іш башланген, енді қар күні макияж қылшым кері, укладка қылшым кері, қолым йоқ. Вапши хиш нәрсі қығым кенді. Шына қа линцайка қыз боғаген маң. Ужас. Жүді чырайлы сіз рахмат. Особенно қазы вообще. Красавец болып етімі. Қалес мүнісіпі яқшы рахмат. Салам алейку, алейкум салам. Привет. Ертелепті қатқы кетіп аз. Ишлеп ла, көчеді. Қатқы кетерді. Лекиген ямғыр яғады мүді бойла аманды. Көчеді бүгін оқа ұссығмаз бүгін. Анчы яқшы. Погода. Погода шепчет дейді көр. Шынақа бүгін погода шепчет. Қатты кетеп сіз ма ешіліп ла көчеді. Майлы ма, жуай геплешер ма. Да, батыр әке бүгін өтеме ақыда қалыз. Ос, әтіт, бір-кеті ішларым бар. Кеч әнжан дейдім, шу үшін кемедім. Леке, оке, әнжан әтвардым сізі әнізге, өтірін. Құда қалызса, бүгінім өтеме тойларымнан ке.
ancha tuzalib qoldingizmi? Da, tuzalib qoldik. Biz hammamiz tuzalib ketdik. Voy odamlarcha xoh qilganicha deb qotdi lekin. Haydovatdi mashinani. Porsche bu номер, а кем под колен, что за манер? Танцуем до утра, от того, что мы там. Потреке чай имбирь в найти. Попро жидкости чин, суй, чин, аке. Курасис, чуть-то зор болеса, с хото хаоса. Массаж ги бар мадизм. Йо, бугун ишларм бар, массаж ги бар амадым. Озы саат бір дэ, бәлкі успет қаймам, білмейм а. Ишлар бар. Ишлар бар. Фаришка, привет, Фаришка. Привет, привет, привет. Ана гелим вагин вот вот. Ох, ох, ох. Шынағам чырайлы машина боласам ма. Шынағам чырайлы машина боласам ма. Шы гелим вагин хайдамасам болмайды да. Шы гелим вагинге отырсам ма, яхшы болады. Хайатыман башқача боп қалады. Ану хурсан чыргиян башқача болады. Шы айар кишиге білмейман қанақа, лекеге манге точно ярашады. Шы гелим вагин. Тезро отыршым керек шу машинеге бару. Куда холеса ушу машинеге отырама. Сачу ужас бавятыда. Кечет дейл да, паном? Кече анжонды, хызматым кочеды болды, де? Вой, шынақы дейлапызы, шынақы қиналдик. Ужас. Амы укладка, макияж, хамас оқып түшті болды. Отвеча оқып түшті болды. Анам, димашынан қоямыз. Кучу дейшілі білім ма? Малекум салам. Гозалсыз рахмат. Мені қошыма нақырым білім. Зор тұрекен, а? Лифтинг. Бұл тұхамыға қайыр салма бөлі кечірі қырмат. Бай-бай.